Dwi'n mynd i sôn heddiw am brosiect, da ni wedi bod yn gweithio arno fo, a gafodd ei ariannu gan grant y Llywodraeth, a'r grant gwreiddiol oedd i ddatblygu cyfres o styriau cymdeithasol. Grŵp o athrawon oedden ni a gweithwyr oedd yn gweithio yn y maes ynghyd â'r addysg arbennig, a dda ni'n weithio hefo cwmni atebol. Ac oedd Mr Glyn Saunders-Jones o gwmni atebol yn gweithio hefo ni, a wedyn oedd o'n styrio ni mewn ffordd lle, a Mr Hugh Roberts o'r Llywodraeth oedd yn cadeirio'r sesiynau. Wedyn, nath ni benderfynu yn ystod yr cyfarfod cyntaf i gwir yn bod ni'n mynd i symud i ffwrdd oddi wrth yr ystyriau cymdeithasol. Achos mae yna fformat eitha caeth i hynny, a mae yna ddynas o'r enw Carol Gray, mae hi wedi datblygu llyfryn cyfa ohonyn nhw, a hi ydy'r frenhines o styriau cymdeithasol. A be nath ni benderfynu oedd bod ni'n mynd i gyfeiriad dadosoddiadau TASCA, sef Task Analysis, a hynny ydy torri tasga cymlaeth neu gysyniadau cymlaeth yn rannau man, a ddaw hyn fwy amlwg o'n wrth i ni fynd drwy'r cyflwyniad. A hefyd roedd hyn yn plethu yn eitha rhwydd i be oedd yn digwydd mewn llawer o ysgolion ar hyd Gogledd Cymru. Mae llawer o'r ysgolion anghenion arbennig yn Gogledd Cymru yn defnyddio be da ni'n alw'n raglen cynhaliaeth weithredol, sef Active Support. A da ni'n Hafod Lon yn ddefnyddio fo, yn eitha llwyddiannus. A be mae'n olygu ydy bod bob plentyn, da ni'n annog bob plentyn i gymryd rhan weithredol yn ei fywyd ei hun, i beidio fod yn rhan pasif o'i fywyd, achos mae'n hawdd iawn i ni fel staff, anghenion arbennig, rhieni a gweithwyr eraill. Achos bod ni'n bobl neis, da ni eisiau helpu'r plant yma lle, a da ni'n barod iawn i neidio fewn a helpu. Ond be da ni eisiau gwneud ydy annog y plant i fod yn annibynnol, mor annibynnol o phosib, a'r staff dim ond i gynorthwyo lle sy'n rhaid lle. A da ni'n cadw data gofalus mhob agwedd o'r task analysis yma i sicrhau bod bob un cam yn cael ei fistyroli. Felly mae yna rhai camau'r task analysis mae'r plentyn yn gallu gwneud yn barod. Enghraifft, os da ni'n golygu gwneud panad o de, wrach bod yn gallu llenwi'r teciall ar ben ei hun, ond bod o ddim yn gallu switcho fo ymlaen, so sa ni'n gadael ddefo wneud yr rhan gyntaf ar ben ei hun, neidio fewn i helpu, lle sy'n angen, yn yr ail ran ac yn y blaen. Gadael yr plentyn, gario ymlaen hefo'r rhannau, mae o'n gwbl gyfforddus efo nhw, a dim ond neidio fewn i'r darna lle sy'n rhaid i ni. A dyma'r math o ddata da ni'n gadw. Mae hwn ar gyfer plentyn ar amser cinio, a dim yn ata fi ydi o wedyn, dwi'n eitha nghyfarwydd efo fo. Mae ar hyd yr... oes. Dyma nhw'r cama, a dyma nhw beth sy'n rhaid i'r plentyn wneud, lle mae hwn yn blentyn Saesneg. Da ni yn deddol o weithio drwy mamiaeth yr plentyn, a mae'r data da ni'n gadw yn ei famiaeth o hefyd, fel bod ni'n gallu gyflwyno fe'r rhieni pan mae'r rhaid. Felly dyma di yr cama ar gyfer beth sy'n rhaid i'r plentyn yma wneud yn ystod i amser cinio. Dyma yn union yr gweithgareddau mae'r plentyn yn gorfod wneud. Ac ar hyd fan hyn, mae gennym ni dillun dim awr sy'n mercher ac yn y blaen. Mae'r dotiau gwyrdd yn golygu bod y plentyn wedi gwneud y cam hwnnw'n gwbl annibynnol, felly gret. Oren ydy'r rhain, mae hwn yn goch, mae'n ychydig bach o wahaniaeth, mae'n dangos fwy ar yng nghyfrifiadur i ag ar bapur. Ond oren di hein wedi mynd fel traffic lights, lle. Os di wedi cael y wyrdd, mae wedi gwneud yn gwbl annibynnol, mae hynny gret. Os di wedi gwneud yn oren, mae wedi bod angen chydig bach o help, ac os ydy o'n goch fel un, mae'n golygu fod y plentyn wedi bod angen help llaw dros law, prompt llawn lle. Wedyn, da ni'n gallu gweld sut mae'r plant yn symud ymlaen wrach o wyrdd sa coch ar y cychwyn i fwy o naci o goch sa gorens ar y cychwyn, fwy i fewn i'r orens, ac da ni'n gobeithio wedyn i'r gwyrdds. Wedyn pan mae gennym ni data, be da ni'n chwilio amdano fo, ydy 5 gwaith mewn tro yn wyrdd, ac os ydyn nhw 5 gwaith ar y trot fan lle yn wyrdd, da ni wedyn yn rhoi rheini yn yr categori bod nhw yn gallu neud yn annibynnol, ond da ni'n cadw llygad, wedyn os oes y broblem, wedyn ni'n wastad mynd yn ôl. So dyna sut da ni'n cadw data ar yr task analysis yn Hafod Lon. Penderfynwyd bod yr cynnyrch gorffenedig oedden ni'n gweithio yno fo yn mynd i fod ar ffurf apps, achos o'r diwedd mae gan plant addysg arbennig declynna cwl, rhywun mor cwl eu cyfeithion. Yr ystalwm oedd yr
peiriannau cyfathrebu ac unrhyw declynadd gen plant anghenion arbennig. Oedden nhw'n deddol o fod yn eitha heglog, clynci, gwneud nhw sefyll allan lle fel y peiriannau cyfathrebu nes dalwm. Ond o'r diwedd hefo dechnoleg wedi datblygu fel mae o, mae'r teclynnau maen nhw'n gario gwmpas efo nhw'r un mor cŵl ar ei pawb arall. Felly dyna pam nathon ni benderfynu mynd i gyfeiriad apps. Ac hefyd mae gen lot o'r disgyblion rai personol yn barod a maen nhw'n cael eu defnyddio ar lawr y dosbarth yn eitha helaeth. Ond hefyd nathon ni benderfynu bod angen yr opsiwn i redag yr apps ar y cyfrifiadur, fel bod bosib wneud nhw ar liniaduron neu ar y bwr' gwyn rhyngweithiol. A hefyd bod nhw'n dod ar ffurf PDFs. Mae'r PDFs yn edrych chydig bach yn wahanol i'r apps. Mae bosib printio heini, rhoi'n fyny ar y wal, os di'r plentyn yn cael traffarth efo beth yw'r sequence o fynd i toilet. So bosib printio nhw rhoi'n fyny ar y wal yn yr bathroom lle. Neu creu llyfryn ohonyn nhw. Felly mae posib defnyddio nhw mewn sawl ffordd. Wedyn, na i ddangos i chi wan chydig bach o'r pethau sydd gennym ni. Nathon ni rannu yr tasgau mewn ffordd yn 2 categori, sef prosesau, yr pethau lle mae yna gama pendant iddyn nhw a maen nhw'n mynd tuag at hunanofal fel arfer, a cymdeithasol. Ac yn yr cymdeithasol, mae yna gyswllt efo leia un person arall, a dyna lle mae'r agwedd gymdeithasol yn dod i fewn lle mae'n golygu cyswllt efo rhywun arall. Dwi jyst yn rhoi enghreifftiau bach yn fan hyn, mae yna lawar mwy na hyn, fe welwch chi munud faint ohonyn nhw sy'n yna. 31 dwi'n siŵr o'na'n diwedd. Ond dyma enghraifft o'r pethau yn dod o dan y categori prosesa ac o dan y categori cymdeithasol. Na i ddangos un neu ddau o'r PDFs i chi ddechrau. Dyma nhw faint ohonyn nhw sy'n yna i gyd. Ond na dim ohona ni ac oedden ni wedi doli yr tasga allan i wahanol aelodau'r tîm, felly da ni wedi bod yn gweithio arnyn nhw yn unigol. Mae yna rai o hein dwi'n rhoi i weld, a wedyn dwi'n anghyfarwydd hefo nhw lle. Ond fi oedd yn gweithio ar yr un chwth y trwyn, felly na i ddangos hwnnw i chi. Os weithio ddo. A dyma fo'n dod. Felly beth gennym ni ydy... a efo'n i'r cychwyn. Beth gennym ni, y cymeriad. Athon ni am gymeriad oedd yn eitha niwtral, felly dydy o'n hogyn ac yn hogan, mae bosib i unrhyw un uniaethu efo fo. Mae ddillad o'n eitha niwtral hefyd. Mae'r pethau welwch chi yn yr PDFs ac yn yr apps yn eitha niwtral hefyd, lle ar cefndir a bob dim, lle mae'r offer maen nhw ddefnyddio. A mae hynny oherwydd, da ni'n misio plant sydd ar y spectrum autistiaeth, a dwi'n mynd dweud bod nhw gyd yn mynd i lle dweud, o, di hwnna mae'n perthnasu fi, achos dydy'n rwstana ddim yn felyn, neu dos gen ni ddim t-shirt efo llun fel yna, felly dim fi di hwnna, dwi'n mynd gorau wneud o. Felly, da ni wedi cadw bob dim fedra ni yn eitha niwtral, oedd yn mynd yn erbyn y graen i lot o'r bobl yn datblygu hein, lle. Felly, mae jyst yr rhedag chi, rili, drwy'r broses yn defnyddio lluniau ac yn defnyddio geiriau. Mae hwn hefyd yn Saesneg dwi wedi agor rwan. Wedyn, mae jyst yr rhedag fel mae hwnna'n un o'r esymladd yna. Felly, dyna di'r PDFs. Mae rhan fwyaf ohonyn nhw o'r apps sydd ar y PC ac hefyd ar tablet. Mae nhw ar gael ar tablet Android ar y funud, a fydden nhw ar gael ar iOS, ar iPads a falle mewn rhywbeth efnos. Felly mae rhan fwyaf yn nhw lyniau llonydd. Wedyn mae hwn yn enghraifft o'r un o'r prosesa. A mae o'n jyst yn dangos yn syml iawn beth yw'r prosesa, sydd yn anodd iawn i ni ddangos i blentyn, achos mae pethau fel mynd i toilet a gwisgo falle yn golygu chydig bach o modesty ar yn rhan ni, yn dydy. Ond hefo yr cymeriad eitha cartwni yma, mae'n reit i ddangos o fel mae o, lle, yn onest. Felly mae'n jyst yn mynd â chi drwy'r broses o be i wneud pan ydych chi'n gwisgo. Maen nhw'n eitha cyffredinol, mae yna variations personol yn mynd i fod wrth gwrs, ond maen nhw'n eitha cyffredinol ac eitha straightforward beth sy'n mynd ymlaen. Wedyn os ydy yr disgybl neu'r plentyn yn colli cam, mae bosib mynd yn ôl yn nhw hefyd, lle. Wedyn dyna ni yn mynd ymlaen drwy'r app gwisgo. Wedyn, a ni i ddiwedd yr un gwisgo wan.
Wedyn mae yna un cae cria ar wahân. Wedyn dyna pam bod cae cria ddim yn rhan o hwn achos mae hwnnw'n un ar wahân. Achos beth sy'n bosib wneud ydy, ar gyfer magu annibyniaeth mewn disgybl neu mewn plentyn, unai adra neu ar ysgol, sa chi'n gallu creu ffolder efo'r rhain o re bora. Wedyn, os na'ch rwtîn bora chi di ar ôl codi, bod nhw'n mynd i folchi, newid, brwsio dannedd, os o bosib wedyn roed hynny mewn ffolder hefo'i gilydd, fel bod y rwtîn bora hefo'i gilydd a bod nhw jyst yn agor y ffolder hwnnw, mynd drwy'r app yna, mynd drwy'r app yna, mynd drwy'r app yna, a gweithio ffordd yn ar y deg drwy'r rwtîn bora, wedyn does dim rhaid i neb wedyn swnio ar y blentyn, lle, achos mae'n gallu bod yn eitha negyddol dydy rhywun yn swnio yna chi'n gofyn un peth drosodd. Wedyn dyna fo yr un gwisgo, mae yna un o'n nhw wedi cael ei animeiddio, ac yr unig un sydd wedi cael ei animeiddio ydy'r un brwsio dannedd, rai fi ddim hwnnw'n eitha cool. Dyna i jyst rhedeg dro hwnnw a wedyn neu ddangos un o'r rhai cymdeithasol i chi, achos mae hyn i chdi bach o wahanol. Dyna ni ddewis y fersiwn Gymraeg. Be fe gennym ni fanna ydy cyflwyniad Cymraeg, lle just gobbledygook di ar y funud. Dyma'r app yma yn cymeryd 2 funud i redeg drwyddo os da chi ddim yn stopio fo, sef yr amser mae'n gymryd i brwsio dannedd i fod yn de. Felly mae'r cymeriad yma wan yn mynd i redeg drwy'r rwtîn o frwsiau dannedd. Wedyn mae'r botymau glas mae fan hyn yn dangos i'r plentyn i'r disgybl ar pa gam mae o. Mae yna siarad i bod hefo deintyddion ar gyfer yr broses union yma. Ond os ydy'r disgybl yn methu cam, neu ddangos i chi wan, dydwch wan bod o wedi methu'r cam yna allan. Wedyn bod yr botwm glas yma wan di symud ymlaen, mae bosib i ni wedyn mynd efo nôl a deud, hei, nes i'n gwneud hwnna'n iawn, come on, brwsio'r ochr allan i dy ddannedd yn iawn lle. Wedyn, na mynd yn ôl i'r lle o fo. Fel bod o'r rhedeg droedd yn ei, jyst gadael efo wan, efo distaf a gadael efo, neud i job. Wedyn mae yna fersiynau gwahanol neu apps gwahanol ar yr Android, dwi'n meddwl. Ac ar heini hefyd, ar yr Android, ar y tablet, mae yna hotspots yn mynd i fod. Mae yna un efo gwregys car yna, so mae o'n dangos plentyn hefo i'w wregys di cau. Wedyn pan ydych chi'n pwyso ar yr hotspot, mae yna dic yn dod. Mae o'n dangos plentyn yn eistedd yna heb i'w wregys di cau. A pan ydych chi'n pwyso ar yr hotspot, mae'n dangos croes fawr, sydd yn dangos i'r plentyn os di be maen nhw wedi wneud yn iawn neu beidio. Dyna ni, yn dwt iawn yn cadw i bethau. A mae o wedi gorffan. Da iawn fo. Felly, dyna ni deu gwir ar yr apps. Na i ddangos un o'r cymdeithasol i chi, achos mae hyn i chydig bach wahanol fel o'n i'n deud. Mae yna agwedd y fan hyn, lle mae yna gyswll efo person arall. Lle mae ni ddewis y fersiwn Cymraeg eto. Felly, be i wneud os dwi'n mynd ar goll, di hwn. Weithiau dwi'n mynd i siopa gyda fy nheulu neu fy ffrindiau. A mae lawer o bobl o gwmpas, a wedyn mae'r bobl eraill yn ddu a gwyn, a mae o'n liw i ddangos iddo fo pwy o'n yr app yma. Pethau difyr i gweld, a mae'n bwysig bod i'n aros efo'r bobl dwi'n ei nabod, ond weithiau byddai'n colli nhw. Felly beth sy'n rhaid yma'n ei nesaf. Felly mae'n mynd drwy'r camau wedyn, sefyll yn llonydd ac edrych y gwmpas, edrych os dwi'n gweld nhw. Os na dwi'n gweld nhw, mae rhaid fi chwilio am rywun sy'n gallu fy helpu. Felly dwi'n mynd i un o'r siopa agosa a dwi'n cerdded at berson sy'n gweithio yno. Felly mae'n deithio nhw'n union pwy sy'n saff i siarad hefo nhw. A dwi'n deud wrthyn nhw dwi ar goll ac yn rhoi rhif ffôn y person sydd gyda fi sydd yn golygu bod rhaid iddyn nhw unai gwybod rhif ffôn y person sydd hefo nhw neu be fyddai'n neud efo mhlant i ydi sgwennu'r rhif ffôn ar ei braich nhw mewn beiro. Dwi wedi deithio nhw dangoswch hwnnw os da chi ffendach hynna'n ar goll. Felly mae bwysig mynd drwy'r broses yna hefo nhw fyd o lle mae'r rhif ffôn neu ydych chi'n gwybod yr rhif ffôn. A dyna fo'n dangos yr rhif ffôn ar gerdyn. A wedyn mae'r person hwnnw'n cael ei ffonio ac yn dod i nôl nhw. Felly happy ending. A dyna ni.